Oh, que ton joug est facile, oh, combien j'aime ta loi. Je sais que l'évangile, elle est toujours devant moi. D'aimer passer la lumière, c'est les répondre de mon cœur. Mais pour la voir tout entière, ouvre mes yeux, bon Sauveur. Non, ta loi n'est point pénible pour quiconque est né de toi. Toute victoire est possible à qui combat avec foi. Seigneur, dans ta forteresse, aucun mal ne m'atteindra. Si je tremble en ma faiblesse, ta droite me soutiendra. D'un triste hérite d'esclavage, affranchi par Jésus-Christ, je pars à ton héritage, ô nous secours de l'esprit. Au lieu de m'être sévère, prêt à juger, à punir, je serai plus tendre Père, toujours prêt à me bénir. Dieu qui guide et qui console, j'ai connu que le bonheur et de garder tes paroles, et je le serre en mon cœur. Fais-moi marcher dans ta voie et me plaire dans tes statuts. Si je cherche en toi ma joie, je ne serai pas confus. Oui, Seigneur éternel, ton joug est facile et ton fardeau léger, mais malgré tout, souvent, nous nous laissons berner, nous nous laissons manipuler. Souvent, ô Dieu, nous préférons faire la sourde oreille à ta voix, à tes ordonnances, pour courir après les flaflas, après les 10 heures de bonnes aventures. Pardonne-nous, Seigneur. Pardonne-nous, parce que ton joug est trop facile, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci parce que tu es là pour nous, et ce, malgré notre désobéissance, malgré nos ingratitudes. Merci pour ce nouveau jour. Merci pour tes riches bénédictions. Merci pour ta parole. Béni sois-tu, Seigneur, en Jésus. Amen. Bien-aimés de partout et amis, soyez richement bénis en Jésus-Christ et remercions le Seigneur pour la grâce qu'il nous fait de lever nos yeux sur son vaste monde une autre fois. Toujours sur le vocable de séduction, nous avons ce texte que nous trouvons en Romains, chapitre 16, verset 18, où l'apôtre dit, et par des paroles douces et flatteuses, ils séduisent les cœurs des simples, les méchants, les mauvais de cœur, les hommes et les femmes mal intentionnés. Eh bien, c'est ce qu'ils font.
Les Saintes Écritures nous avertissent, bien-aimés, que certains individus utilisent des stratagèmes subtils pour tromper et influencer les autres. L'une de ces méthodes est l'utilisation de paroles douces et flatteuses pour séduire les cœurs des simples. Cette expression biblique souligne la puissance et la dangerosité de l'éloquence trompeuse et l'impact qu'elle peut avoir sur ceux et celles qui sont vulnérables. Les paroles douces mentionnées ici font référence à des paroles agréables, pleines de charme et de gentillesse, mais au fond elles sont vides de sens. Ces mots sont habilement choisis pour créer une atmosphère de confiance et de confort. Lorsqu'ils sont prononcés avec une intonation apaisante et un langage flatteur, ils peuvent facilement captiver l'attention de ceux et celles qui les entendent. C'est pourquoi il ne faut pas que vous tendiez vos oreilles à toutes sortes de discours. Les personnes qui utilisent ces paroles douces cherchent à gagner la faveur des autres en les charmant, en leur promettant des choses agréables ou en les manipulant émotionnellement. Les paroles flatteuses font référence à des compliments excessifs et non sincères. Ces louanges excessives visent à flatter l'ego des personnes visées, à susciter leur approbation et à les emmener à baisser leur garde. Gardez-vous de baisser vos gardes. Restez allumés sur le qui-vive. Les flatteurs cherchent à obtenir des faveurs, du soutien ou une influence sur ceux et celles qu'ils séduisent en utilisant ces compliments excessifs. Ils exploitent l'aspiration naturelle de chacun à être apprécié et valorisé, en sachant que cela peut être un moyen efficace de manipuler les autres. Gardons-nous-en, bien-aimés du Seigneur, parce que celui qui relève des chutes, c'est seulement Jésus-Christ. Amen. Qui me relève dans mes chutes, c'est Jésus-Christ. Qui combat pour moi dans mes luttes, c'est Jésus-Christ. Jésus a parlé, je veux croire que je puis lutter pour sa gloire, car mon bouclier, ma victoire, c'est Jésus-Christ. Je vais à mon Père et ma gloire, c'est Jésus-Christ. Je suis bien heureux et ma joie, c'est Jésus-Christ. Et si même dans la souffrance, mon cœur me parle d'espérance, c'est que j'ai mis ma confiance en Jésus-Christ.
terre et le ciel, ma vie, c'est Jésus-Christ. Bientôt adieu, choses mortelles, loin de vous je prendrai des ailes vers les demeures éternelles, vers Jésus-Christ. Quant au simple bien-aimé de Dieu mentionné dans cette expression de Paul, il désigne ceux et celles qui sont facilement trompés en raison de leur manque d'expérience, en raison de leur manque de discernement ou de connaissance. Ce sont des personnes crédules, naïves ou influençables qui peuvent être plus enclines à croire facilement aux paroles douces et flatteuses qui leur sont adressées. Les séducteurs, les séductrices ciblent délibérément ces individus, sachant qu'ils sont plus susceptibles d'être amenés à accepter leurs propositions ou à suivre leurs conseils sans questionnement. Cette mise en garde biblique souligne l'importance de la prudence et du discernement lorsqu'il s'agit d'écouter et de faire confiance à autrui. Elle nous rappelle que l'apparence aimable et flatteuse peut souvent masquer des intentions malveillantes, malhonnêtes. La capacité à discerner la vérité derrière les paroles et à évaluer les motivations réelles des autres est essentielle pour se protéger contre ceux-là qui cherchent à profiter de notre vulnérabilité. En gardant à l'esprit cette expression biblique, nous sommes encouragés à cultiver un esprit critique, à rechercher la vérité et à ne pas être dupés par des paroles douces et flatteuses des profiteurs et profiteuses, de ces individus mal intentionnés et malhonnêtes et même malveillants. Nous devons être prudents face à ceux et celles qui cherchent à nous séduire par des moyens trompeurs et nous rappeler que la véritable sagesse consiste à reconnaître les vérités profondes au-delà des apparences superficielles. Tenons-nous-en, peuple de Dieu. Tenons-nous-en, peuple de Dieu, et soyez bénis en Jésus-Christ, notre ami suprême. Amen. Jésus est notre ami suprême. Oh, quel amour! Mieux que tendre frère, il nous aime. Oh,
soit notre